Kwindidi zabantu eziyabe zikho kwixesha lokugqibela elo ke lixesha lakho kunye nam kuya kube kukho nabagxeki utsho Petros. Abantu ke ngabantu abahlala bebona iziphene kwinto yonke eyenziwa ngabanye. Okokuqala babe bona bengenanto ibhetele kunale bangayiboneli into. Kukho ke izizathu ezibangela uba kubekho abagxeki. Umbi ugxekiswa kuba ingathi wadalwa ngolo hlobo lokungaboni into intle nakubani indlela akabayiyo. Lubekho udidi lwesibini, mhlawumbi ke ngaphambi singene kolu didi lwesibini, eneneni akho nto igqibelele ehlabathini. Kodwa akuthethi ukuthi xa unokukhangela kakuhle unawuzuyifumane into entle. Kubekho udidi lwesibini ke lona olu didi lubangwa kuba nayiphina into engenziwanga lulo yahlala ingentlanga. Le nto izalwa njengumona and ababoni into intle eyenziwa ngabanye abantu baye bengazukuzuza kuloo nto kuzawuzuza abantu bayenzileyo. Kubekho udidi ke lwesithathu lona olwenziwa ukuba lungancomi into kuba aba bantu benze izinto zintle bahlala begwagwisa beqhayisa ngezinto ezintle abazenzileyo. Wena wakho ayibona inkukhu xa igqiba uzala iqanda iyakwazisa yonke indalo tsho ngentswahla nengxolo uba yona izele. Kwezi ndidi ke zimbini zabantu ngathi badaliwe babangancomi into. Kwanolu kudidi lwesibini lona olungancomi into kuba ingenziwanga lulo and oluzaliswe ngumona awunakwenza nto ngalo. Awunawubajika kwezo similo. Kunye nje onokwenza kuba wena uqhubeke usenze okulungileyo and ungabasiso. Kodwa ke kwaba bona besithathu aba bangancomi into kuba besenziwa ngabantu baqhayisayo bagwagwisayo, nawe ubuphakathi kwabantu bagwagwisayo baqhayisayo, nceda uhle eso similo asithandeki. Yenza ukuhle and wawugqiba uthi cwaka ibe ngabantu abakuncomayo.